Halt! Du tout fois j'achète pour parler américain pour du chinois japonais après pour finir et puis tout fois ça même si non les pas allez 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 une histoire carré pour les allez tout le monde a vu la fois de mon tradition on va bez excès bez quoi mais votre si carré sous j'en ai la marée pour ce que pas и матава ко консультация по вредине пе да е уе камарина мере те во крат сме ек бути дека по мото е маро мага е ака во традиционал турска шоли дајле значи хем летно хем зимско те уди сала кај спортско сала мај да би те те спорти не на маре чаве о спорти джанео фудбали најмангло по свето ако лајале са дефиниција о спорти национална састика значи Амаро мото, те спортивни на маре чаве, то ен са сте. Мате джан килоша насока, тоѓа на одари дрогирење, на кумај на кола. Него те спортивни, то нам ге са. Аке ко запад, ако ќе реја компарација, о запад буд паре фрдела баш во спорт и рекреат. Свесно фрдена ко ранг на стопанство, значи те развинени о спорти, те полен ге здраво насе. Ака на мен кобор, те боринаеме на ке, те успеј на кола. Сарди кио квалитети чека на баш интересно не се на вода присмаје дека порано дека по старт по шукат сине по квалитетна тимија сар според тука ќе генерално ајте ва крафт ке тар почету како тоа крала турнири буд берша али последна трин беше организирана и општина Шторизари за квалина е мене Елви Сеске, е градоначалниковске, е шефеске тари комуна Шторизари о Атлани. Организирана пе перфектно од турнири, па ке тало панло кердоса и си са могушности ја текелен. Екипи си пуштанма баш о квалитет и си е кефтов то. Екипе со стварно тале шукар, ем керала пе шукар футбали. Кувар си шансе те керо пе јек екипа професионално таро мал футбал ки шукар. И си шансе, само треба тало финансије. А одоа тале си меродам на мен со келген футбали, дека раз стварно е екипа Савки, например, те такмичино петали по нисо првенство или на женава Саро Дорик, Романи екипа исклучио и си квалитети ки ко Рома. А мен Пијангио е, например, од малена футбалеа. Джанеа дека джанеа те жонгирина да фудбалеа джанеа те кела да сада джанеа. Кера да фиктер организаторија. Пакера ми се. Сартав тоа джака но тоа. Паке. Значи од турнири сар со джанеа на сарне почмигата ро дешјекто Акава Масек. Абдивесија мише Бишушов, то, значи, дуј куркет хавдала, ем сигурно кад хавдал панда дуј куркет, агар това кера са росветско првенство. Свепли су и сјамен доста екипе, светеле тари шутка, ем исто абрилала на тари шутка, а мора това кера дека доста тара екипе тали квалитетна. А кога пути за разликата ро предко на Берша од Лучингам, така елпе с кобот систем, значи, ко групе, коте со ко прво пути, ко прво ки прво фаза, си нејамен Бишуштар екипе, то, коте со сине Лавде ко панч групе. Со панч групе сине елем по панч, че не само ја група синела Штар. Емо долески геле ачилиамен дешу Штар екипе. Коте со ако не сиамен дуј групе по панч, емо ја група Штар. Тарадла по панч каджан по трин екипе, а у кај сутали Штарај екипенцар каджан дуј. Што значи дека палја каја фаза, исто ака нара кидала през значи, бот систем, Окола ка сте којавене највише боди, ола ка джан по осми на финале, кото се качуваме нели само овто екип. Морате ваке рав дека коте о квалитети ди кела песе турнира скоро коте со тумен да кото маро сајти ди кена ем спединена о резултати, а коте со и сјамен деш нула, сјамен ефта штар, пан штар, значи борина на песе екипе мастер песте,
е мисто ја гаре мора да краде кога кога турнири кога ја песи ек мајсторка, кога се две екипи снелен дуиста бодија, ем кога ја песи мајсторка кој каджал власни и утакмица машкар комаџури ем Топ Ган Хезбола, кога се Маргја од Топ Ган ем лаа джана понадорики понадорики фаза кога се шаја во момент така на трикене дека крене ова пиро прво направо. Па сем кога сам кој нешто отприлико од финале, кога аджикерава? Па мен на динајамен дека Джиокова Курко, Джиокова Курко шајте аджикерава финале. Значи, Джико крајо кале Куркескоро, Валјаните Келелпес о групна фазе, а таро Кошуру таро Кова Курко, ка Шура Келелпе о... Кога се кај Келелпес нокаут систем. Нема да те кој перала, перала, кој джала, джала. Сам се задоволно тарчен, джија кана, значи, никој таро екипе на сине ни се е проблеми, а почитуне на правилнико са во сусенен ден до Англедер са. Сајтал транспарентно, сакер јапес ко ждребке, во екипе тали задоволна, тари страна, тари организација, и мисла јаре тари страна, таро, таро судје су тело нај, најбитно. А мен сар и општина шуторизери сар организатори тај градоначелник Елвис Байрам максимално керна са за да чеки доволинен е обарање екип Енгри Савес обичален GQ управа ем секогаш што градоначелник да ем, и општина да ми управа да ко рамките ро можности ја удоволинена екип Енгри. Марик! Да, да. Ајде, јуте. Ајде.